أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба а, иштта вай кхидолу АллахӀ Далла деш хила долуш долу Ӏибадаташ. Баккъалла хила волуш волу бусалба стаг хила везаш ву-кх, АллахӀ Дала шегара Ӏибадат къобал ца дан кхоьруш цу тӀехь сагатдеш, АллахӀ Деле ша деш хила долуш долу Ӏибадат цӀена шен дуьхьа дарий доьхуш, иштта АллахӀ Деле къобалдар доьхуш, даимана хила везаш ву бусалба стаг. ХӀунда аьлча вай муххале а хьалхаленаш-м даккхий ийманаш долуш хиллехь а, вай ийман чӀогӀа гӀийла ду, вай нияташ чӀогӀа гӀийла ду, цундела вай чӀогӀа хьашт ду АллахӀ Деле а вай Ӏибадат хьайн дуьхьа дехьа, я АллахӀ Дела, оха лелориг къобалдехьа тхоьгара бохуш, доӀанаш дар чӀогӀа хьашт хила ду-кх вай, бусалба вежарий. Бакъдолуш, АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга боху: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Нагахь санна ша шайн дина хила долуш долу дика белхашна аш шукур дахь, ша кхин а шен неӀматашкахь садохур ду шу боху. АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу неӀматашех уггар сийлахь а, уггар деза а, уггар хьалхарниг а неӀмат мила ву ду, ай бусалба вежарий? И дера ду АллахӀ Дала вай бусалба кхоллар ду. Цул а доккха хӀума да дац, цул а доккха совгӀат вайна цхьана а дена, я дуьнен чохь далур долуш дац. Оццул Дала дика болх бина вайна, ша цхьаъ вайтина, вайга ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадан расулуллахӀ алийтина. Дела мила ву ца хууш, элча мила ву ца хууш мел дукха нах бу кху дуьнен чохь, миллионашкахь. Эцу хьолехь шаьш Дала стенна, шаьш хьан кхоьллина ца хууш, шаьш стенна кхоьллина ца хууш, хьайбанаш шел баша, башхалла йоцуша, дуьнен чуьра дӀаоьхуш бу уьш, жоьжахатенаш дӀаоьхуш бу уьш. Амма АллахӀ Дала вайна бина дика болх хьовсийша. Дуьнен чу довлуш дуьйна, да-нана бусалба долуш, дуьнен чу а девлла вай. Тахана а бусалба дин лелош, мелла нисдала гӀерта цу тӀехь къахьоьгуш ду вай. Ма доккха неӀмат ду иза, кхидолу неӀматаш дагара ца дичи а, бусалба вежарий. Эцу АллахӀ Далла шукур дина девр дац вай эцу цхьана неӀматанна. Амма неӀматаш мел ду те аьлчи, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Шен неӀматаш шу дагардан хӀиттича, шун ницкъ кхочур ма бацара шен неӀматаш дагардан, оццул дукха ма ду шен неӀматаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Денахь, буса, Ӏуьйранна, суьйранна, делхана, массо а бӀаьрнех тӀе замангахь Делан къинхетам бу вайх. Делан неӀматаш ду вайна тӀеоьхуш, бусалба вежарий. Амма хӀетте вайгахь шукур дӀагойтуш дац-кх, бусалба вежарий. АллахӀ Далла эцу неӀматашна шукур деш дац вай. Дукхах деш вайх АллахӀ Далла Ӏеса хуьлуш ду-кх муххале а, шукур ца дарелла совнаха. Эцу АллахӀ Дала шен неӀматашна инкарло йина хила волуш волниг, цуьнан хьакъ дӀа ца делларг, цуьнан шукур ца динарг шен Ӏазаб чӀогӀа ду ма боху вайга, бусалба вежарий. ПаргӀато ю вайгахь Делан къинхетамца, Дала латтайойла вайна паргӀато. Цхьа зама яра-кх, бусалба вежарий. Проверкаш мукъа а ма яхьара, кхин цхьа а хӀума ца эшара кху дуьнен чохь бохуш, вай хилла ойланаш, вайна ца иша йицъелла хир яц. ТӀеетташ хилла йолуш бомбанаш дӀайоьллучхьанний, кхалларчий хилчхьана кхин хӀума ца оьшу бохуш хилла йолуш хенаш вай хӀинца дагайогӀуш ду, иша гена яц вай. АллахӀ Дала паргӀато а елла вайна. Вайна цкъа а вай хьесапехь хилла доцуш хила долуш долу даьхни а делла вайна Дала. Вай цкъа а хоьхкур ю аьлла, вай ойланехь хилла йоцу машинаш ю вайгахь. Даьхнаш ду вайгахь. ХӀусамаш ю вай. Вайн хин ду аьлла, вай ойла а ца йина хила долуш долу, дисина хила долуш долу массо а, вай дуьнен чу оьшуш хила долуш долу массо а хӀума дӀанисделла вай, ай бусалба вежарий, хӀинца АллахӀ Далла шукур дан вай самадевлла, Делан дин тӀе ца дерзахь. АллахӀ Далла шукур дан вай тӀе ца дерзахь, АллахӀ Дела герга ву-кх и дерриге неӀматаш вайгара лахьийна хьаэца. ДӀадевр дац моьтту хьуна хьайгахь долуш долу неӀматаш. АллахӀ Дала цхьа меже тхуна гал ма яьккхинехь, хьайн дерриг даьхни охьадилла дезар ду-кх ахь. Эццахь вадар ву хьо, дога вадар ву хьо, кхечахьа вадар ву хьо. АллахӀ дукха сихонца хьадоккхур ду хьоьгара и даьхни. Дукха сихонца хьаоьцур ю хьоьгара хьан могушалла. Цундела вай бакъо юй те АллахӀ Далла сужудаш дар бен, вай бакъо юй те АллахӀ Далла Ӏеса хила, бусалба вежарий? Ма хьакъ дара-кх вай оццул комаьрша хила волчу, оццул къинхетаме волчу, Вайца кӀеда-мерза волчу, вай тоба а дина шена тӀедирзича, вай тоба къобал а дина гечдеш волу сийлахь волчу АллахӀ Далла шукур дар цунна муьтӀахь хилар ма хьакъ долуш дара-кх. Ма Ӏибадат дан дезара-кх вай сийлахь волчу АллахӀ Далла. ХӀунда тоьтту те вай и Ӏибадат тӀехь аьлча, дера тоьтту иблис вайна тӀехь болх беш долу дела. Вай ийманаш гӀийла долу дела. Вайна масал гойтуш, баккъала а хила болуш болу Делан гергара нах боцу дела. Я бусалба вежарий, делахь вай нисдала деза. Тахана вай ца нислахь, вайна тӀехь бохуш хила болуш болчу нахана масал хир дац, уьш нислур болуш бац. Хьалха баккхий нах бара масал эца. Хаза дӀахӀиттина а бара, диканехь а бара, гӀонехь а бара, Ӏуьйранна ламазехь хилара уьш, суьйранна ламазехь хилара уьш, къаьсттина делкъа ламазе чӀогӀа бара вай баккхий нах. Тахана бац-кх и баккхий нах. Буй юьртахь аьлча, бу дера-кх юьртахь баккхий нах. Делахь телевизоро чӀогӀа гӀопал бина уьш. Ас телевизоро чӀогӀа Ӏехийна-кх уьш. Иштта кхидӀа тӀехь бохуш хила болуш болу вай а чӀогӀа гӀопал дина. Эцу иблисо чӀогӀа Ӏехийна вай даьхнинций а. Вайн Дала шена шукур дайтархьама делла хила долуш долу ниӀматаш санна, иблисо вай юха хӀаллакдеш ду-кх, нагахь санна Делан динехь вай нисдала гӀерташ дацахь, вай къа ца хьегахь цу тӀехь. Вай ийманаш гӀийла хилар. Вай ийманаш гӀийла хилар билгало хӀун ю те аьлча, бусалба вежарий? Юха-юха дуьйцу олу цхьаболчара, дукха дуьйцу олу там бу. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена ийман дуьллуш кӀеззиг нах бен тӀеоьхуш боццушехь, 13 шарахь дин дӀакхайкхийна, АллахӀ Дела цхьаъ ве бохуш. Цундела вай оццул дийцина а дац иза, цундела вай декхар хӀун ду аьлча, даимана дийцар. Цкъа дийца ца кхетахь, шозлагӀа дийца кхета вац те? Цул тӀаьхьа тӀеоьзур вац те бохуш, дӀадийцар декхар ду-кх вай. ДӀадуьйцуш хила волуш волу стаг, шега цхьа а ладугӀур дац, цхьаммо ша аьлларг тӀеоьцур дац аьлла, ойла еш валахь, тӀаккха а и дӀадуьйцуш волчуьнга дӀадийца боху бусалба дино. Амма вайна юккъехь Делан къинхетамца хьаоьцуш бу, диканехь сабуьйлуш бу, тобанаш деш берш бу, Дела реза воцурш Ӏаддуьтуш бу Делан къинхетамца. КхидӀа а Дала мукъалахь нислур бу аьлла, Делан къинхетаме дог догӀуш ду-кх вай. Вай ийманаш гӀийла ду, ай бусалба вежарий. ХӀунда ду? Цхьа зама яра-кх вай, юха кхалла йоккху иза. Хьайн вескехат гайта а йиш йоцуш, гӀазкхашна. Хьайн вескехат гайта а йиш йоцуш, вескехат тӀехь дӀалачкъийна хан ма яра. Тахана Делан дин мел паргӀато яьлла вайн. ДӀахьеха йиш ю вай, доьзал хьуьжаре вахийта йиш ю вай, гӀала вахийта йиш ю вай, я цӀера ваьлла деша вахийта йиш ю вай, цӀахь Ӏамо йиш ю вай, Къуръан деша йиш ю вай. Къуръан дага Ӏамадайта меттигаш ю вай, массо а паргӀато ю-кх вай, иза балхана шукур ца дахь, Дала и ниӀматаш вайгара хьаоьцур долуш ду шуна. Хьенан бехк бу? И ниӀматаш нагахь Дала вайна хьаэцахь, дера бу вайн массеран бехк. Нисбелла хила болуш болчара нагахь санна, хьехам барехь, шен шича, шен ваша, шен да, шен доьзалхо, шен йиша, шен йоӀ цу тӀехь болх беш вацахь, иза а ву-кх бехке. Амма къахьоьгуш хила волуш волниг, цуьнан цхьа бехказло ю Далла гергахь. И хӀун ду те аьлча, бусалба вежарий? АллахӀ Дела волчу хьошалла дахка гергарло дац-кх вай. АллахӀ Дела волчу хьошалла дохуш дац-кх вай. АллахӀ Дела волчу хьошалла дохуш дац вай, бусалба вежарий. Шуна вовшех а хьоьжуш доьла хир ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематденахь, вайна хьесап дечу хенахь вай хӀора а дӀахӀоьттина ву шуна цига. «وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا». Кхана догӀучу къематденахь ша берриш а гӀитта а бина дӀахӀиттор ма бу ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Эцу хьесап денна дӀахӀиттор ма бу ша, цхьа а вицвелла а вуьтур ма вац, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Хьо мичча ваьлча а, хьо мел чӀогӀа къайлавала гӀоьрча а, эцу къематденахь, верзина а волуш, когахь тӀехь цхьа а духар доцуш, цхьана денахь вай хӀора а сийлахьчу АллахӀ Дала гӀаттор волуш ву-кх эцу хьесап денна. Дала дай дойла вайна и хьесап. Дала дай дойла вайна и хьесап. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа деш хилла-кх: «Я АллахӀ Дела, дай хьесап де ахь суна», – бохуш. Цуьнгахь ду-кх вайна хаза хила долуш долу масал, вай дан деза-кх и доӀанаш. И малх тӀебалийначу хенахь, ша берриге нах бӀаьрзбеллачу хенахь, вай бӀаьрзделлачу хенахь бохург ду шуна иза. Вай хӀун хир ду ца хаьаш. Вайна тептар бӀаьргега ло те, я букъ тӀехьа ло те, я хьарца агӀор ло те. бакъ агӀор тептар делларг бен декъала хир волуш ма вац иза дийнахь. ХӀун хуьлу те, сийлахь волчу АллахӀ Дала и далла дерриге халкъана юккъе тӀе а кхайкхина? Ас дуьнен чохь летийна хила долуш долу, сан ирча хила долуш долу къинош, соьга дийна хила долуш долу ирча беллаш, Дала хьулдина гечди ша аьлла, бакъ агӀо дехьа воккху те ша? Я и дерриге халкъана хьалха шен мел долу хӀумаш дийца а дуьйцуьйтуш, шега, хьайн тептар хьа а делла, хьоьга хьайн тептар хьан доьшуьйтур долуш ду. Ахь язош долу и тептар. Хьо ву эцу хьайн тептарийн автор. Ахь язош ду иза. И дӀадоьшуьйту те соьга бохуш, вай дерриге бӀаьрзделлачу хенахь, цхьа нах хир болуш бу-кх АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь. АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу уьш, малх-йовхо а хир яц царна. Йо, бӀаьрзбеллачарах бӀаьрзбелла а хир бац уьш, кхерабелла а хир бац уьш, хӀунда аьлча Делан къинхетам кӀелахь уьш болу дела. Ойла ен шун, бусалба вежарий. Хьанна ца лаьа те аса дийнахь аса халонаш кӀелхьарваьлла? И Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел ву. И Делан къинхетам кӀел ваьлла, аса кӀелхьарвала хьанна ца лаьа вайна аьлча? ВаллахӀи, вай дерриге а ма ду, аса белхах кхоьруш а ма ду вай. Жоьжахати цхьа а езаш а ма вац вай, хӀора ялсамани езаш а ма ву вай. Делан къинхетам безаш а ма ву вай. Делахь а, мичахь ю вай еш хила йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат? Мичахь ду вай Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташ? Мичахь ду вай кхочушдар? Вай мичахь ду? И боху вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа ворхӀ Ӏамал-Ӏибадат динарш эцу Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу аьлла-кх. Царах цхьаъ Ӏибадат динарш муьлхарш бу? Делан маьждигаш дукха дезарш бу. Маьждигаш дукха дезарш бу. Маьждиге жамаӀате лелларш бу-кх, бусалба вежарий. Оцу маьждигех тасаделчи, оцу ламазех, оцу маьждигех тасаделчи, цхьа а шеко йоцуш, Делан къинхетамца оцу халчу ден кӀелхьардевр долуш ду-кх вай. Амма хӀетте а дукхах дерш вай мелла а шайга ала мел олу а, хӀуьттаренна олу те? ХӀуьттаренна ма ца дуьйцу вай. Кхана долуш къематдийнахь вай дерриге кӀелхьардевлла, тахана хӀо чу гулдаларх тера дерриге ялсаманчу гӀур дац те вай? Цхьатерра, валлахӀи, биллахӀи, ца лаьа вайн цхьа а арахь виса. Дерриге даха дезаш ма ду вай. Нагахь санна вай бусалба нах далахь, иштта ойла хила езаш а ма ю вай. Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ийман диллина ма вац и къонах, я и зуда хуьлийла бен яц. Ийман диллина ма вац и нагахь санна шена деззарг шен бусалба вежаршна, йижаршна нагахь санна и дезаш вац. Ийман диллина вац боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела массарна а еза езаш ю-кх и ялсамани. Массарна а лаа дезаш ду-кх шена лаьарг эцу эхартахь. Цундела дуьйцу вай, цундела сутара до вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма чӀогӀа сутара дина-кх вай эцу жамаӀат ламазашка, бусалба вежарий. 12 маьждиг ду вай юьртахь. ХӀора маьждигехь цхьа нах бу, тӀекхетар чӀогӀа кӀезиг ду. ДӀадуьйцуш дуй аьлчи, валлахӀи, биллахӀи, дӀадуьйцуш ма ду. ХӀоккхахь, эццехь, Ӏуьйранна, пхьуьйранна. Массо а меттехь хьехамаш бу вайн беш уьш, вай хьехамаш хьа ца лацар, иза бу боккха кхерам вайна. Хьехам бечарна, я хьехам хьа ца лацар мунепикъалла ю аьлла Ӏеламнаха. Вай кхера деза цунах. Тахана вай мунепикъаллех муха ца кхоьру? Хаттаб кӀант Ӏумар, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар, ялсаманенца кхаъ бу хьуна. Хьо ялсамане чу гӀур ву хьуна аьлла, ша дуьнен чохь а волуш, шена кхаъ баьккхинчу иттанах ма ву иза. Цо Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дуьнен чу волчу хенахь, шен цхьана сахьабичуьнга мунепикъ нах бийцина хилла-кх. Шаьш бусалба бу бохуш, юккъехула лелаш хилла уьш, делахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш нислур бац те аьлла, царна новкъа хьовзам ца беш Ӏадбуьтуш хилла-кх уьш. ХӀунда аьлча къинхетамца ваийтина элча ша волу дела. Амма шен цхьана сахьабичуьнга и нах церан цӀераш яьхна цо, цхьаьнгге а церан цӀераш ма йийцалахьне аьлла, тешам белла хилла цо эцу сахьабичуьнга. Хьузайфа олу сахьаби хилла иза, Дела реза хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакар халифа веана, Абу Бакар Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Ӏумар халифа веанчу хенахь, бусалбачу нахана хьалха Ӏумар ваьккхинчу хенахь, Ӏумар ван а вогӀий, эцу Хьузайфатин хьалха воьлхуш хилла-кх: «Делан Элчан къайле гучуяккха ца багӀара ша хьоьга. Хьан яккха велча а йоккхуьйтур йолуш ма вац Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна. Шен цӀе яьккхина, ца яьккхина ала хьарахь а бохуш, ван а вогӀий, сих-сиха воьлхуш хилла-кх и Ӏумар». ТӀаккха вукхо олуш хилла-кх: Ткъа Ӏумар хьан цӀа ца яьккхина шега Делан Элчано? Делан Элчано шен ялсаманца кхаъ баьккхина воллушехь, хӀетте кхоьруш хилла-кх иза, шегара цхьаъ дала а даьлла, шегара ледарло яларна, шен цӀа яьккхина хиларна кхоьруш хилла. Ӏумар кхоьруш хилча, вай муха кхоьрур дац иза белхах, бусалба вежарий? Цундела беш хила болуш болу хьехам хьалаца беза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху аьлча, мел доккха хӀума ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху аьлча, хьан дерриге дегӀ ладогӀа дезаш ду-кх оцу белхе, оццул доккха хӀума ду-кх иза. Делан Элчано боху аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн мел долу къамел дӀахададойла ахь, хьайн мел йолуш йолу ойла дӀахадайойла ахь, хӀунда аьлча АллахӀ Делан халкъах уггар сийлахь волуш волу Элчанан къамел долу дела иза. Дала Къуръан чохь боху Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано къамел дечу хенахь, я Делан Элчанна хьалха ма лелхалашна, цуьнан аз елла шайн аз лакха ма даккхалашна, чӀогӀа ма даккхалашна. Иштта Делан Элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа Делан Элчано цхьаъ дуьйцу, Делан Элчано бара аьлла, цуьнан цӀарах къамел деш цхьаъ валахь, тӀаккха а яц вай бакъо Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел дуьйцуш хила волуш волчуьнга ла ца догӀа а, оцу юккъе йолу хабар дийца а, хӀунда аьлча къа латош и волу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга хӀун боху Къуръан чохь? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة. Ламаш делашна. Ламаш делашна, ша фард дина, шайна тӀедехкина хила долуш долу фард ламаш кхочушделашна. وآتوا الزكاة. Шайн даьхни далахь, оцу даьхни шен барам кхаьчча, хьоьга закат догӀуш хьал хилча, оцу даьхнех закат дӀалолашна, баккъала а мискачийн хьакъ ду шуна иза. واركعوا مع الراكعين. Аша рукуӀаш делашна, рукуӀаш деш болчаьрца цхьаьна. И бохург хӀун ду? Ламаш деш хила болуш болчаьрца цхьаьна, царна тӀе а гой, жамаӀатехь делашна и ламаш бохург ду-кх, бусалба вежарий. Ибн Касира цуьнан маьӀна доккхуш боху: أمرهم أن يركعوا مع الراكعين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Оцу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала омра до Мухьаммад уммате, хӀо вай умматега жамаӀатехь ламаш дарца. Цхьамма цӀа а воьдий, шен цӀахь ламаш до. Могуш вац, ца кхуьу, бох бу, хӀума дац, Ӏуьйранна вуй хьо мукъа? Ӏуьйранна балхахь ву хьо? Мила ву Ӏуьйра ламаз дечун балхахь? Я пхьуьйрехь дукха долчу хьолехь мукъа ма хуьлу вай. Вай АллахӀ Дела вайна Ӏело ма вац. Цундела Делан омра кхочушдан деза-кх вай. Оцу жамаӀатехь ламаз даре боху бусалба динехь, цуьнан боху боккха бина-кх. Дала Къуръан чохь омра дина, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе таӀош весеташ а дина-кх шен умматана. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатехь 13 шарахь, ша Ӏийна, цул тӀаьхьа хӀижрат дина, Мединате ша хьавеанчу хенахь, оцу Мединате чу кхачале уггар хьалха йинарг хӀун ю те аьлча, иза дера ду а, маьждиг ду, хӀунда аьлча и маьждиг а ша дерриге беркат и долу дела. Оцу маьждиг чохь Ӏамадо Делан дин, оцу маьждиг чохь вевза Дела АллахӀ Дела, оцу маьждиг чухула а бен, цхьа а ялсамане чу гӀур воцу дела, цхьанне а ийман садер доцу дела, маьждиг чухула бен. Базар вахча хьан ийман садер ма дац? Бильярдех ловза вахча хьан ийман садер ма дац? Я кафе чу ваха хьо, Гуьмсе ваха а вахана тоьлча, я кхечахьа, эццахь хьан ийман садер ма дац, хьо Гранд-парке вахархо. АллахӀ Дела волчу хьошалгӀа веача бен дер дац хьан ийман са. АллахӀ Далла сужуде вахча бен хир дац хьан Делаца гергарло. Амма вай массанхьа даьржина вай, Дала шена шукур дайтархьама делла хила долуш долу даьхница Дела реза воцурш лелош ду вай дукхах дерш. И мегар дац. АллахӀ Далла шукур дан деза. И даьхни иштта дӀа а, схьа а ца кхуьйсуш, миска нах бу шуна юьртахь. Чу ваха меттиг йоцу нах бу шуна. И Дала шайга делла хила долуш долу даьхни, оцунна кхана долчу къематденахь ахь жоп дала дезар дуй хаалахь, ахь 100 тысяч духкуш хуьлийла, ахь 500 духкуш хуьлийла, валлахӀи, биллахӀи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь ма-аллара, оцу даьхнех жоп даллалца хьо ялсамане чу гӀур волуш ма вац. Хьайн даллахь, хьайн даллур далахь дуккха а ду-кх хьайн. Цундела АллахӀ Дела, Къуръан чохь АллахӀ Дала боху, Ша эрна исраф деш хила болуш болу нах безаш вац Ша боху. Цундела Делан дин тӀедеза деза вай, хӀара хаза хила долуш долу маьждиг дуза деза вай, бусалба вежарий, юха а дуьйцу вай. Юха дуьйцур ду вай хьалдуззалц. ХӀунда аьлча вай ша дерриш а ялсамане чу даха дезаш долу дела, Дала мукъ лахь. Делан къинхетам вай сатуьйсуш долу дела, вай бусалба долу дела, АллахӀ Дала вайна дика белхаш бина дела, Делан ниӀматашна шукур а деш, АллахӀ Далла хьалха хьеста а луш, и болх бан беза вай. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات». Шегахь болуш болу, шена хьалха болуш болу сахьабашка а, къематде кхаччалц болуш болу бусалба нахега а боху цо. Ша шуьгара юьлуш хир йолуш цхьацца ледарлонаш, цхьацца къинош, уьш охьаэгош, уьш дӀадохуш хила долуш долу цхьа Ӏибадат дийци шаьш. Иштта Ӏибадат ду иза, и къинош дӀадоху цо, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхана догӀучу къематденахь даржехь, ялсаманехь мелла лакха а воккху иза Ӏамал-Ӏибадато. ТӀаккха вукхара элира: «بلى يا رسول الله, Делан Элча, ма хаза Ӏамал хир ю, и йийцахьа шена», элира. Делан Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إسباغ الوضوء على المكاره». Ламаз, дуьззина ламаз эцар. Ламаз шен гӀиллакх, шен суннаташ, царна дуьззина эца а эцна, «وكثرة الخطى إلى المساجد». Маьждиге мелла а дукха некъ бар, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Маьждиге мелла а дукха некъ бар. «وانتظار الصلاة بعد الصلاة». Ламаз динчул тӀаьхьа, кхин ламаз хан тӀе яллалц иза маьждиг чохь иӀтикаф ният дина, Дела хьехош, Къуръан доьшуш, я хьан доькъуш ламаз дала и деш, я зикарш деш, я чохь ара и. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхо Ӏибадат дина хила волуш волниг АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдийр ма ду. АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдийр ма ду. И Ӏибадат и лелош мел ву, ялсаманехь даржехь хьалавуьйлуш ма ву иза, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВаллахӀи, Делан Элчан весеташ тасалахь, вайн дика бохам хир бу, бусалба вежарий. Делан Элчан весеташ тасалахь, Делан Элчан суннатех вай тасалахь, цо хьагайтина хила болуш бу хаза некъ, цуьнан хаза гӀиллакхаш, цо гайтина хила долуш хаза Ӏибадаташ вай хьаэцахь, валлахӀи, вайл ирсе нах хир ма дац кху дуьнен чохь. Цхьаболчарна моьтту дуьнен даьхни карадерчу ирс ду. АхӀа, дуьнен даьхни долуш хила болуш болчу наха дина хила долуш долу къамелашка ладогӀийша. Царах дуьйцу цхьамма. Хьо дуьнен чохь инзаре чӀогӀа везаш хила волуш волу стаг, ша вогӀу боху цо, байташ ю иштта хьаялийна. Ша вогӀучу хенахь нах шех хьегаш го шена. Нах шех хьегаш шайн церан яхьашца тӀехьаьжча, и нах шех хьегаш ма го шена. Царна моьтту, ша хаза кечвелла хилча, ша тоьлла хила йош йолу хӀума тӀе охьавоьссича, шен тӀехьа хьалха накъостий хилча, ша ирс долуш стаг ву моьтту царна. Хууш делира царна шен кийрахь дерг, боху цо. Хууш делира царна шен кийрахь дерг, ирс долуш ма вац ша, бӀаьрзе ма ву ша. Иштта Дела вайна хила волуш волу стаг, Дела Ӏад витина хила волуш волу стаг, хӀара дика дуьне цуьнан цхьаьна дӀаделча а, и ирсе хир волуш вац. Делах ваьлла хила волуш волу стаг, цундела ирс долуш стаг мила ву? АллахӀ Деле везаш, Делан элче везаш, Делан гергара нах безаш, бусалба нах безаш, бусалба дин дезаш. ТӀаккха тӀе и даьхни далахь, баккъала дика ду-кх иза. Цундела ирс а Делан дин дӀакхехьарехь ду-кх, бусалба вежарий. Маьждиге воьдучу хенахь ахь еш хила йолуш йолу хӀонс. من راح إلى مسجد الجماعة. Хьо маьждиге араваьллачу хенахь, ахь цхьа ког баьккхинчу хенахь цхьа вон дӀадоккху хьуна тӀера, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха важа ког баьккхинчу хенахь цхьа дика тӀеяздеш ду хьуна, хьан тептар тӀе тӀеяздеш ду иза. Маьждиге воьдучу хенахь бен дац те иза аьлча, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ذاهبا وراجعا. И боху, иштта ял оьцуш ма ву иза маьждиге дӀавоьдучу хенахь, иза маьждиге вала а велла, шен цӀа кхаччалц а и ял хьаоьцуш ма ву иза. Цуьла совнах, цуьла доккха кхин цхьа хӀума ду-кх, бусалба вежарий. Эцу ламазе вахана хила волуш волчунна хьаьж, Ӏумрат дихкина санна ял луш ю-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. من خرج من بيته متطهرا إلى صلاة مكتوبة. АллахӀ Дала фард дина хила долуш долу фард ламаз кхочушдан, шен цӀахь хаза цӀано а йина ламаз а эцна, эцу Делан хӀусаме, эцу маьждиге ваха а вахана, цо и ламаз динехь, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فأجره كأجر الحاج المحرم. Эцу хьаьжин цӀа дӀа а вахана, цигахь хьаьж дихкина, яьккхина хила йолуш йолу ял санна, ял хир ма ю цуьнан. Вай муха Ӏийр ду хӀокху чу ца догӀуш нах? Дийнахь цӀа веана маьждиг чу ца вогӀуш, АллахӀ Дела цхьаъ вина стаг хуьлийла ма дац. Баккъала АллахӀ Дела вевзина хила волуш волу стаг, АллахӀ Далла сужуд дан цӀа вахана, Делан хӀусамашка гӀур ма ву. Ца гӀойла ма дац иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу цхьа хьадис. Оцу цхьана хьадисана ойла а йина, оцу цхьана хьадисе вай теша а тешна, хӀума дахьара, тахана хӀара итт дузар терра, Ӏуьйранна, суьйранна хьала ваха маьждиг дузур ма дара вай. Цхьана хьадисана вай ойла йича. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шена хийла дагадара-кх. Вай даимана дуьйцуш ду. Делахь а, ойланаш дика еш дац вай, бусалба вежарий. Ша хийла ойла йора-кх шен меттана имам дӀа а хӀоттийна, молла кхайкхийтина, азан дайтина, жамаӀат дӀа а хӀоттайина, шен царна кхин а гӀостий эцна, ваха а вахана, жамаӀате ца баьхкина хила болуш болчу нехан хӀусамаш яго ма лаьара шен боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Делан Элча веза муха эр ду вай? Вай юьхь ма яц и багӀа. Денахь цкъа а, кӀирнахь цкъа а маьждиге ца вогӀуш, цкъа рузбане вогӀуш хилчи, АллахӀ Делах эхь ма ду иза, валлахӀи, ду-кх. Цундела, хьан жимма Ӏибадат дай вай, нислой вай, Делан дин тӀе дерзий вай, Дала дика боху бинера вайна. Кхин бийр бара цо вайна дика белхаш баккха вай, бусалба вежарий. АллахӀ Делан дуьхьа доьху шуьга, шайн ул-уллехь долуш долу маьждигаш, чу гӀахьара шу, чохь ма дахьара аша ламазаш. Маьждигехь дахьара аша, жамаӀатехь дахьара аша. ЖамаӀатехь ламаз даре беркаташ тӀехь дукха ду. Иштта тахана дийца вай хан елахь вай дуьйцур дара. Уггар коьртаниг хӀун ду хаьий шуна, кхин хӀумма а ца хилча, бусалба нах вовшах бовзарий, царна юкъахь уьйр хиларий, гергарло хилар ду-кх. Хьал де довзар ду-кх. Хьо хьайн чохь ву даимана ламаз деш, хьуна араваьлча юьртахь хӀун ду ца хаьа. Муьлххачуьнга хьовса, ламазе жамаӀате вогӀуш хила волуш волчун мила велла хаьа шуна? Мича хӀун хилла хаьа шуна? Мича хӀун ду хаьа шуна? Маьждиге ца вогӀуш волчун хӀумма а ца хаьа. ХӀунда? Араволуш ма ву и таг, юьрта воьдуш ву и таг. ГӀаш волу, машенца вогӀийла иза. Цундела Дала дика боху бойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала хӀара маьждигаш дезар лойла вайна. 23-чохь вай митинг ю, шуна телевизор чохь дуьйцуш хеза хир ду. ТӀаккха вайга а, имамашка а, юьртдайшка а мелла дӀаалахьара, хьалхе дуьйна дӀаалахьара, иштта митинге бахка нах сутара бахьара бохуш, дехарш дина, цундела 23-чохь и митинг ю хӀокху беттан. Цига ницкъ кхочу барамехь, Дала мукъалахь, дӀагуллур ду вай. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара и цӀано хьакъехьа, юьртахь йолуш йолу цӀано хьакъехьа,